Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, realiza semináriu sientífika ba estudante sira. Semináriu sientífika ba estudante sira-ne'e hala'o iha salaun auditorium Liseu UNTL Dili, sábadu loron 17 fulan Setembru tinan ne'e. Entretantu, Xefe Komisaun Programa Prezidente Akadémiku Vasco Ximenes hateten, objetivu husi atividade ne'e atu hakbiit koñesimentu estudante sira ba atividade kurrikulár no estrakurrikulár. Objetivu husi organiza atividade ne'e atu bele kaderniza koñesimentu estudante sira-nian, atu bele hasa'e koñesimentu estudante. Tanba ami mai ho hanoin ida katak estudante hotu ne'ebé mak aprende iha atividade kurrikulár ne'e la natoon. Ita presiza hasa'e estudante sira-nia koñesimentu liuhusi atividade estrakurrikulár. Mak hanesan, ohin loron ami halo hela atividade semináriu sientífiku, maibé la to'o ba ne'e, sei iha atividade seluk tan iha prosesu. Husi ida-ne'e, ita ko'alia mós kona-ba literasia. Literasia. Ita ko'alia kona-ba literasia, iha buat tolu mak ita presiza preenxe. Primeiru, estudante ida nia literasia atu di'ak, maka nia presiza lee, lee no komprende, komprende tenke aplika fali. Ida-ne'e mak literasia foin to'o ita hatene, ita dehan ida-ne'e literasia. Ha'u hanoin ida. Oradór Nívio Leite Magalhães hateten, hanesan estudante iha mós papél importante atu kontribui ba interese nasionál. Ativu. Ita hotu hatene katak, além de hanesan estudante, sira mós juventude, i papél juventude importante tebes ba rai ne'e. Tanba ne'e, sira tenke kontinua kontribui liuliu ba libertasaun povu ninian. Agora, hanesan estudante, sira tenke sai estudante ne'ebé di'ak, estudante ne'ebé mós iha dixiplina, estudante ida ne'ebé bele prepara an didi'ak, hodi ba oin bele lori Timor-Leste sai nasaun ida ne'ebé dezenvolvidu, nasaun ida ne'ebé mós hanesan nasaun sira seluk ne'ebé nia hetan dezenvolvimentu ne'ebé di'ak. Partisipa iha semináriu ne'e, estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, juventude no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.